Udah rapi. Hah? Dimasakin ditinggal kabur. Ya, gimana sih masak? Lah saya masak sampai 2 jam orang matang-matang. Jatuh rumah. Lah ngerendang gembok, ah. Rendang gembok. Rendang. Gembok rendang. Lah kebetulan gua tinggal ngamen ge. Udahnya kesel banget, lagi sore hujan gede, nonok gua kesamber geledek. Lagi mana kurang nyesek kita nyari duit buat kreditan memek tiap bulan. Buset, giliran hujan kesamber geledek, kata gua apa yang bobo sangit. Lah sama ah kayak karet kebakar genean baunya. Bobo sangit. Sangit banget. Dede. Ah, ya Allah kecantikan Dede, ah ya ampun. Kuat di depan dulu. Banci dielek siang-siang. Itu perutnya harus makan apaan? Ah, habis makan pecak. Pecak buaya. Cak bahaya. Lah buat